Nyang bèk jak peugah ureueng dayah hana jeuet keu sapeue. Ureueng dayah bangai, meunyoe bangai ureueng dayah, lôn ureueng pesantren. Malam nyoe lôn duek inoe gampông droeneuh. Ka dua goe geupeugah lé ureueng nyoe lôn jak keunoe. Meunyoe lôn bangai gara-gara kujak u dayah, berarti droeneuh bangai droeneuh di ateueh bangai lôn. Sabab nyang peugah haba malam nyoe ureueng bangai. Nyang deungoe haba ureueng bangai ka ureueng leubeh bangai maya. Kuyue duek tan, kuundang neuhan, jeuem ka poh 12 malam, mantong neusangak neungieng keunoe meumeukleb mata neuh tan. Berarti ureueng droeneuh kon bangai, ngeut, teungiek-ngiek dan beutôi-beutôi teungeut. Keu hana teurimong? Nyoe nyang deungoe haba lôn malam nyoe keuchik, berarti keuchik gampông nyoe bangai. Kiban cara jeuet keu keuchik? Bahkan lam kawan nyoe na caleg, caleg malam nyoe ideungoe haba ureueng bangai. Caleg inoe sama dengan leubeh bangai bak lôn. Kiban cara jeuet keu caleg? Nyoe kupeutahok baju kupulo. Supaya mengertilah, paham, ha? Meunyoe kheun awak jih putra, pahamlah. Kita sudah dewasa. Na kudeungoe ureueng nyan awak jih tu. Hana moh. Dah kiban keuneuk jeuet ukeue nyoe, hana muphom, hana datang peugah. Ka.